tebareng-bareng melinggih untuk menghadiri majelis taklim niki. Maka mudah-mudahan pertama kita nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, aden pada teterima baik amal ibadah. Mudah-mudahan aden sayan beromboq umur te. Mudah-mudahan aden sayan beromboq semangat te leq dalam melaksanakan ketaatan kepada Sida Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan jamaah yang tiang muliakan, tiang pelungguh sami, aden tetican siq Allah Subhanahu wa Taala pada saat pada tebait umur te leq atas dunia niki. Mudah-mudahan tebait dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang tiang muliakan, dalam kesempatan ini tiang dan pelungguh sami, mari kita sama-sama mendengarkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memberikan targhib buat kita semua untuk senantiasa termotivasi di dalam melaksanakan ketaatan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa Taala sebagai napi aran panjak Allah Taala saq tujuan tetep pada tecipta jok bumi niki adalah untuk beribadah. Maka segala tindak tanduk, sikap, cara, perilaku tiang pelungguh sami, mudah-mudahan semua itu akan napi naran kita jadikan semua menjadi lahan untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. قال النبي صلى الله عليه وسلم، Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "ستة أشياء هن غريبة في ستة مواضع." Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang enam perkara, enam hal, yang mana enam hal tersebut غريبة في ستة مواضع. Ye gharibah, ye asing oleh dalam empat taoq, di dalam enam tempat. Ya. Ada enam perkara, yang enam perkara itu dia asing di dalam enam tempat. Pertama, المسجد غريب فيما بين قوم لا يصلون فيه. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, masjid nike asing فيما بين قوم، di antara kaum لا يصلون فيه، yang mereka tidak salat di dalamnya. Jadi, saq pertama niki maksud jamaah yang tiang muliakan, masjid ini jadi asing, saq aran asing niki jamaah tentu jarang telaiq. Isiq dengan-dengan saq ndeq sembahyang leq masjid. Nah, sehingga masjid itu sendiri merasa asing oleh dengan-dengan saq ndeq mele laiq, saq ndeq mele datengin. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami aden dendeq jadikan masjid itu gharib. Dendeq tesampe masjid nike ye asing leq diriq. Bahkan mohon maaf jamaah, araq dengan saq ye pertama, dia terakhir taek masjid. Mungkin saq maksud ke siq tiang niki bau side terima. Dengan saq pertama seumur hidup taek ojok masjid. Kembeqn? Ye taek pesalat doang. Ya, dengan dendeq mate ye pun taek jok masjid nenggaq kali. Nah, nauzubillahi min dzalik. Sementara jamaah yang tiang muliakan, leq dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." Araq pituq golongan manusie eraq leq jelo kiamat nike yang tenaungin siq Allah Taala, yang tejagaq siq Allah Taala, yang tepeliharaq siq Allah Taala langan dahsyatnya hari kiamat. Mengerikannya hari kiamat nike jamaah ndeqn bau siq tebayangin. Coba tindang-indang ya kire-kire, mohon maaf beleq-beleq jamaah, side tiang saat menghadapi gempa. Mun ndeq salaq 2 hari yang lalu, pas wayen side tiang sembahyang subuh. Tiang kebetulan leq rekaat terakhir. Jatah salam, ye taoq. Jari kanak pondok saq kancen tepade sembahyang melecaq, pas karing semendaq tiang salam. Pade melecaq hampir ye telengkaq. Ya. Dengan gempa yang hanya kekuatan 4,6 skala Richter. Nah, tiang tetaker tahan ke jamaah. Dendeq man nike, saq juluan nike 7,0 kemalem. Nyengke tiang sembahyang masih, sembahyang Ise jage nike men ndeq salaq. Nyengke tise. Aru tiang ganteng berprinsip jamaah aruan. Napi lagi ada tutuq-tutuqan, andai kate temati dalam keadaan niki kan solah. Ndeq ie jarin. Bis pade meluncat kanak-kanak nike. Tiang pikiran ke jamaah, kalau seandainya oleh dalam kehidupan nyata maraq niki, gempa dengan menike gerikan doang, rarut, kabur, si unin kembeq takut. Bagaimana kalau Allah sebut di dalam Al-Quran, surat Al-Zalzalah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Meniki entan tegoncang jamaah bumi niki. Andai katen bumi niki tegoncang siq Allah dengan goncangannya yang dahsyat. Apun tegoncang bumi niki ndaq saat kiamat nike jamaah, maka bumi saja, napi gunung saq jari pansek bumi tangkat. Segare saq wah engkah naraq andek ye malik tepedait siq Allah Taala. Berembe ruen manusie saat nike, bahkan di dalam Al-Quran surat Al-Hajj ayat 1 dan 2 disebutkan tentang berembe bentuk contoh kengerian hari kiamat. Yauma tada'u kullu dzati hamlin hamlaha. Dengan saq hamil, dengan saq betian, ye gugur kandungannya. Dengan saq menyusu anak, ye teteh anak. Kan ndeq naraq man sampai terjadi maraq meniki. Saking paniknya dan saking keras goncangan jelo kiamat nike, sampai tersebut di dalam awal surat Al-Hajj baruq nike, bahwa dengan saq jauq anak nyengke susuan anak sin teteh, dengan saq betian gugur tian kandungannya, maka tidak ada seorang pun yang bisa saling peduli, saling tolong antar satu dengan yang lainnya. Nah, salah sekeq tersebut leq dalam pituq golongan manusie, leq dalam hadis saq baruq tiang sebut, pituq golongan manusie saq tenaungin siq Allah Taala jelo kiamat eraq adalah rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dengan saq angen nike terpaut jok masjid, dengan saq demen tipaq masjid. Ya, lebih-lebih mohon maaf, leq Masjid Pelinggih sami, leq Bengkel niki, subhanallah, strategis, solah, ayem, adem idap leq dalem. Muq kire-kire mohon maaf, napi suruq de sebab dia masih demenan pade sembahyang leq bale? Temaaf niki Ustaz Mason. Tiang yakin ke, girang tiang mentelah sembahyang leq deriki, alhamdulillah, laguq penoq wah jamaah, berjamaah leq deriki Pak Kades. Laguq amun ya sugul warge Bengkel, ya pade taek berjamaah, penoq ndeqn masjid niki? Hah? Dendeq wah selapuq, setengen doang ya taek. Penoq, ha, penoq ndeq? Muq kembeq? Kenapa alasan kemudian sebagian pelinggih de tiang saq ndeqman iniq mele penoqan masjid niki? Mungkin araq beralasan, pade selah sembahyang leq bale kance leq masjid. Pade unin nabi. Andin araq dengan bejawab kene atau minimal, ari pade sembahyang leq masjid kance leq bale. Pade ndeqn? Jawab jemaah. Pade Pak Kades? Ndeq. Araq taun pade, araq taun bede. Amun kadu bahase cangkit. Mbe tao pade? Pade unin usalli. Pade jumlah rakaat. Nah, laguq masalah upaq-upaqan. Ande teraos upaq jelo niki. Pade ndeqn? Jelas bede. Niki contoh saq nyate, jemaah. Amun tesembahyang leq bale, paling-paling jeding taroqlah leq dalem bale toq jeding te. Ape tesugul tipaq sangkoq, bau ne sampe selae langkah dah. Amun beleq bale nde. Hah? Ande niki leq atau tiang tokol niki doang jangke rateng jamaah ibu-ibu. Araq selae langkah kan den. Araq meniki ke beleq-baleq leq bengkel. Hah? Paling-paling agak lime langkah, wah, jaq dateng atau dekelat sejadah dah. Niki satu jamaah bedanya langkah kita berbeda. Mun langan baleq tipaq masjid, sayan jauq balen, sayan jauq langkah, sayan lueq langkah dah. Leq dalem hadis tersebut, langkah side tiang saq lampaq jok masjid lalo sembahyang, naen de saq sekeq, sekali nelangkah naen sekeq tangkat derajat. Langkah naen de saq sekeqan malik, sekeq dose tehapus. Malik ngelangkah due kali ande saq kanan niki, due tangkat derajat. Due kali ngelangkah saq kiri, due tehapus dose. Niki saq telalo doang. Pepire langkah de? Malah baris pade indang diriq de side coba-coba lampaq de, pade itung langkah de pade dateng masjid. Itu satu jamaah pertama bedanya. Saq kedue, amun tedateng tipaq masjid sembahyang, malaikat doean te jamaah. Napi udin doean malaikat? Telu. Tersebut leq dalem hadis si Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kelebihan side tiang saq sembahyang berjamaah tipaq masjid. Pertame, doean malaikat, "Allahummarhamhu." Napi doean malaikat pertame, "Ya Allah, rahmatilah dia." Ande mele kadu bahase lain, "Ya Allah, tunah, ya Allah. Kasih sayang ya hamba de niki, ya Allah." Saq bedoe sai? Malaikat. Anden tuan guru bedoe sang masih te, ini ndeq terima, ini ndeq. Maaf jelo niki. Laguq malaikat bedoe yang paling deket kance Allah Taala, pun setiep telampaq taek sembahyang jok masjid, maka subhanallah. Tunah, ya Allah. Ane mutu ayat tunah, insya Allah Taala marantan side tiang tunah pade manusie ente. Silaq, mamiq amun de tunah bijen de. Napi meleq bijen de, amun selame naraq, beng de gendeq. Beng. Sementare Allah Maha Kaya, napi telakoq, napi tetunas, insya Allah tebeng ke si Allah Taala. Jelas, jamaah? Sehingge, maaf, amun araq pade bedoe penyu. Napi penyu? Ah, mun araq pade anyam penyu. Penyusah. Yang kodeq atau yang beleq penyusah nike, coba silaq niki juluq pertame entan pade ngindang. Berembe sembahyang te saq bilang jelo? Berjamaah, nggih, laguq leq bale, coba mangkin leq masjid te pade berjamaah. Aden saya rame masjid niki. Dait kedue jamaah, amun sayan lueq kance te berjamaah, sayan lueq pahalen deside pade saq pade besedekah berimpaq jok masjid jangken meniki kesolah masjid niki. Jelas niki? Kali sekali, amun te pade araq dait kesulitan-kesulitan, kesusahan-kesusahan, sai lain tiang ngeluh mun ndeq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelapan tan dateng ketika Allah memanggil, insya Allah jelap teterunguq mun araq pengendengan. Niki doen malaikat, "Ya Allah, rahmatilah, tunah, ya Allah." Saq kedue napi, "Allahummaghfir lahu." Ya Allah, ampuni dose salaq ni Allah. Selapuq deside tiang niki ndeq naraq ndeq bedoe dose, jamaah. Wajib, jip, jip pade bedose. Ya, kalau side tiang melakukan dosa, wajar sebagai manusie, sengaq ndeq naraq manusie bemerek manusie, kecuali araq doang salaq khilaf. Laguq dose saq isiq tegawe bilang jelo tebukaqan telangan siq Allah Taala, tapusin ruen dose salaq, salah satunya adalah tedateng solat, insya Allah berjamaah, teampunin dose salaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Jelas? Saq ketelu, Allahumma tub alaihi, doen malaikat. Ya Allah, de terimaq taubat, ya Allah. Maka doe saq telu niki jamaah malaikat doean, amun side tiang dateng hadir berjamaah jok masjid. Selame ento leq masjid nike malaikat tetep mendoakan. Demen te sugul, baruq tengkah tedoe. Pade ape ndeq dengan sembahyang leq bale dait masjid? Pade nape ndeq? Pade nape beden? Mbe penoqan? Mangkin adeq tiang contohan. Niki kepeng. Taruhlah, amun tebait secara contoh juluq leq dalem sembahyang, setiap side tiang berjamaah 27. Berarti amun sembahyang mesaq, misal sekeq, saq lime waktu tesembahyang mesaq, amun mesaq tedoang sembahyang, sekeq kali lime pire? Lime. Ande tesembahyang tetep berjamaah leq masjid, 27 kali lime pire? 135. Niki lime, niki 135. Pahale. Mbe tepilih? Saq lime ape 135? Ande care kepeng-kepengan niki. Niki 5.000, niki 135.000. Mbe tepilih? Amun araq dengan pilih saq 5.000, den pilih bait 135.000, ye kembe ne teparan? Kemben? Ye belok. Ye bodoh. Mangkin temaap. Anden misal ye tuni kene batur saq ndeq taek berjamaah. Eh belok, eh bodoh, eh bebal. Silin. Silin. Ah, laguq niki tak pengetuan mbe tepilih. Jelas, jamaah? Ya. Niki secara tekadu contoh akal kenen tiang. Ya. Amun araq bejawab kene sariang kelime, ye bodoh nine baruq. Sementare wah jelas pahale berjamaah niki, amun baruq hitung-hitungan 135 mun setiap lime waktu, berarti side bodoh, side bebel amun ndeq sembahyang berjamaah. Ndeq ye jarin? Jelas? Atau mungkin araq saq yaq berangan-rangan melet niaq ojok masjid. Laguq aru, ape ku ni tekene bareh sisi batur tumben kah ku ojok masjid. Niki aran pemikiran-pemikiran saq teganggu siq setan, jamaah. Rasa-rasa jaq bareh saq tekene, "Ya, ape jaq impian tumben?" Ane telangan ya perasaan-perasaan saq maraq menike engkah naraq dengan ye beketuan. Laguq nike setan kadang bejujuk, beganggu leq pikiran side tiang. Bareh saq meraraq dengan kerem-kerem, ndeq nape kereman side, ye mule jaq batuk jage. Jelas niki? Dendeq sampai kemudian bedoe pikiran-pikiran yang kurang baik ketika kita mau berbuat kebaikan. Jelas nggih? Dait ande kaden pun araq dengan nyeleneh muni, "Eh, em, tumben ape impian?" Are ye aran cobaan. Ande araq dengan beketuan jawab. Ape jaq impian betul, Pak? Au, solah impian ku biang. Selesai. Dait enggak kali pada kia beketuan, dah segera iye yang ketua. Jelas niki? Ya temaap jemaah, ya araq jamaah saq maraq niki entan merangan. Bahkan temaap malik beleq-beleq araq dengan toaq saq lelok ketat namun masalah perhatian ibadah leq anak. Sembahyang kete. Sabuk nin bares tipaq impung. Sabuk nin tipaq bungkak ke bareh. Lalu ke berjamaah tu. Side berembe? Anak aku jawab kedung. Kire-kire araq ndeq maraq niki? Sai pun saq kene diriq wah kedung, ndeq taq, ndeq ie tao kadu kata wah kedung mangkin niki. Dengan saq kene wah kedung, saq wah kedung tame kubur. Niki baruq kene wah kedung. Wah kedung keselekepan ime. Engkah beremboq. Ie kene wah kedung. Laguq selama hayat masih di kandung badan, mut masih tao lampaq, sehat walafiat, ndeq naraq kata wah kedung. Jelas niki? Mudah-mudahan adeq tedengah biase seluruh jemaat saq araq leq bengkel niki. Saq masih araq subhat-subhat dan mikir yaq taek sembahyang, silaq. Ya, ane sumpel kentok lamun ndeq tao dengah ya. Boyaq de sorban. Lilit entan kentok, amun ndeq yaq misal ndeq mele dengah ongkat dengah. Jelas niki? Nah, jamaah hadirin yang tiang muliakan, jadi masjid ini merase asing oleh dengan saq ndeq taek sembahyang di masjid. Yang sekedar bercerita. Jari araq saq keliling kunjungan ke pondok pesantren, araq taoq ndait waktu leq sopoq masjid. Jari dengah suara azan nike leq masjid beleq. Mentelah naq wudu, maraq biase lah leq deriki misal. Terus leman selesai wudu, tamen bae ke masjid niki. Kelelah teleq mbe taoq dengan saq azan ni. Teleq biase sang leq pojok ndeq naraq, leq mimbar maraq niki ndeq naraq. Ni taoq segera ya jim ya azan, ya sepi. Ni ya bejulu tame, mauq nangen taek bae, anu peten tu bae, pojok mimbar. Iya, taoq nyebut. Nyangken maaf, santai entah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sambil bindoq-bindoqan. Antih desi beliau dengan saq muazin niki. Jari demen selesai, ya kesantin dan desembah entan desa azan no, unin kedua. Nongaq dengan niki. Ah, mesti side dengan luah, wah, Pak Mami, unin dengan. Nggih, tiang ya kelitik dengan luah, tiang ya pun telah sembahyang. Maka desa cantik lalu entan dazan. Maraq niki mi unin dengan saq azan niki. Jari leq masjid niki berembe-rembe kendang, ndeq naraq dengan ketaoq. Masjid beleq. Jari tiang azan, baris terus tiang bamalam-malam, terus tiang kamat, tiang jari imam, langsung tiang jari makmum. Paham tu berarti kenen jamaah? Ndeq naraq dengan taek. Wal iyadzu billah, masjid beleq, ya, pun ndeq naraq dengan. Nah, niki cari ciri-ciri kiamat, temen sampai maraq niki jemaah. Semangat kepada pihak masjid bemegah-megahan, bebeleq-beleqan, laguq apa tendeq isi aja, ane eraq, ya teketuan jemaah. Bahkan di dalam hadis niki kali sekali tiang ulang, al masjidu gharibun. Masjid niki ini merasa asing. Fima baina qaumin la yusalluna fihi. Saq araq masjid niku leq dalem wilayah kaum, kelompok, saq ndeq naraq pade sembahyang laguq. Ie pade piaq masjid hanya jari bemegah-megah, megah-megah. Wal iyadzu billah, mudah-mudahan adeq ndeq bae araq leq tiang pelinggih kan. Ya. Lebih-lebih maaf jamaah, musibah, paran-paran kejadian lalu-lalu. Lindur niki araq bae ruen tulak malik. Ndeq teman malik teuji siq ekonomi sesekian taun langan covid selapuq dengan ngereng. Ya. Maka silaq ndeq naraq wah entan tiaq pade saling peringet, saling ajah selain tepade ramaikan masjid. Ramaikan musala, hadiri majelis taklim maraq meniki, araq siq pade semprot atin, araq siq pade siram atin, saq atin niki mun ndeq tesiram maraq kekembang, ngoneq-ngoneqan layu, demen layu geruk, mun wah geruk, apalagi engkah naraq akah, sederim-sederim siq siram ndeq nini. Jelas niki? Kire-kire mbe taoq posisi atin deside tiang? Secara umum juluq. Ye layu, ye seger, ye layu atau ye geruk? Hah? Iya. Araq saq seger, araq saq masih ndeq araq harapan saq layu-layu niki ya idup. Insya Allah, asal pacuan siram. Enggak entan tiaq pade saling siram maraq niki. Saq sekali seminggu leq masjid pelungguh sami niki, silaq. Araq kena, leq bale betaoq aku masih jelas, urin misal. Maaf, kebetulan sanget dengah langan bale, ndeq pade tersinggung. Laguq mun tersinggung, alhamdulillah dateng tentang. Ya. Leq bale bae dengah masih. Jelas suare masih leq bale. Oh, nggih. Laguq langkah side saq taek lampaq jok masjid niki, baruq tiang aturin deh. Sekeq langkah angkat derajat, sekeq langkah apusan dose. Oh, pire kelueq ndeqman saq telalo bareh saq tetulak malik. Silaq, kali sekali tepade fastabiqul khairat, dalam hal niki jaq tepade berlomba-lomba dalam kebaikan. Mumpung tepade masih tetunah siq Allah Taala, tebeng te kesempatan idup, masih tesehat walafiat, Maraq atur tiang saq baruq, ndaq saq wah beselekep, ie meh tengkah teberembok, ie tao temele pacu. Araq kenen. Hari sekali jamaah, side tiang niki mun pade turutan angen napsu, ndeq nini tutuq. Barangkali sampun tiang sampe leq pengajian saq juluan. Dunia yang kita kejar, dia semakin dikejar, semakin kencang berlari. Ane sadu kebaun tiang niki silaq. Sai ne bait contoh saq paling sugih leq Bengkel misal julu. Saq paling sugih leq Bengkel, paling penoq harte. Dintang-intang ya nggih, ane masih bajang. Ini ndot momot terima kelor harte no. Kadang-kadang mun kurang-kurang pengetahuan agame, kurang-kurang tan sadar la ilaha illallah, iye ini rakusan malik dengan sayan penoq tebeng harte. Amun ndeq naraq kesadaran saq yaq entan yaq mate, ndeq naraq kepahaman leq agame, kadang-kadang la ilaha illallah, ande-anden sembahyang, sembahyang sejelap-jelap entan mele engkah. JNE kadu atau JNT, sembahyang dalam waktu kilat. Bareh saq urusan bisnis, kadang-kadang sejam, 2 jam, 3 jam betah pade betokol-tokolan. Kena apa tetun? Nah, jamaah yang tiang muliakan, niki entan godaan. Sekali lagi, kalau kita turutkan hati nafsu niki, ndeq nini tutuq, anda pade boyaq dunia niki. Laguq kadi ye tesuruq leq agame side tiang jemaah. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Berbuat untuk dunia seakan-akan kamu hidup selama-lamanya. Maraq tendeq tiang mate-mate, bere dunia niki mbe rateng, ndaq pentelehan. Laguq berbuat untuk akhirat seakan-akan kita mati besok pagi. Berembe kenen berarti? Seimbang. Idup tuleq dunia, teboyaq jari sangun tuleq dunia. Laguq ingat, dunia niki terminal taoq taraq semendaq, ya tepade bilin dunia niki, akhirat lain taoq saq aslin, lain taoq pade uleq, siepan masih bekal tebagus-bagus. Jelas? Denden saq maaf jemaah. Mare-mare naraq cerite dengan saq ie sadar. Mare-mare sadar. Niki cerite masih. Jari cerite beliau araq sopoq dengan saq ie sadar tulen terus melen siepan akhirat doang. Munin kene seninen, ane adiq aku wah toaq piran ke. Ane, ie kejaq boyaq jari sangu akhirat kekaringan. Wah rede-rede, ke baik nane aku wah engkah ke tao betean. Nane aku ape jaya beng, ape jaya subulan ke jari saq ala kedar, saq bilang jelo ie kene nerimaq doang, munin kene seninen kaye. Jari tetu jamaah, jari Jari si bulan niki jamaah enggak nggawe kaye. Jok masjid gerik tasbih. Ndeq bale tasbih. Istighfar, zikir, wirid, doang gawe. Jari senine wah berembe secare-caren kaye. Laguq sarang dengan nine jaq aran, ndeq naraq tao megan uli inin ngendeng, wah lelah. Taun lile jage ngendeng. Berusahe macem tan sang wah bis jage. Sopoq waktu cerite dengan uleq saq leq masjid semame kelapahan. Muq terus siepan tebaik, ruen nasi. Kandoq ala kadar memang leq luah ngerumun unin cerite saq mame niki ape-ape tepekandoq. Muq sekali Ustaz Masun muq siq lapah jage sebur tebaik. Muq care bahase Kediri, anu nen paran ne saq misal araq komak atau botor teragi anu nike, teragi, hah? Geriak. Hah? Maraq istilah komak geriak. Sebur tebaik, memparan ne komak geriak atau botor geriak. Jari wah sesebur ne, maq bait saq isi. Nah, wah sesuap bait kelor isi, bongoh terus. Empoh tebaik side ne, "Adiq, ape jaq gorengan ke aku ni makan kata gen ndeq niniq. Ndeq niniq lebur, ndeq niniq lesaq, isi macem tan kata gen." Aduan gigi dia kalah isi. Jari pun maaf-maaf, senine ndeq semame maaf. Akaq ie wah bis care entan. Ndeq ketaoq ie kentan, dane jamaq-jamaq. Laguq ndeq ketaoq angenan masih side yaq kelor nasi putih doang. Jari aku geriaq tasbih. Tuh nih. Ya. Tasbih ni gorengan. Berbeda dia ini lembut. Aduan oh gigi ni habis. Nah, jadi maksud ke tiang jamaah, anden sadar laloq mele siepan umaq akhirat, uli tineng ya masih ruen kebutuhan inan kanak leq bale, kanak mele menemu, teboyaq rezekin Allah Taala saq leq dunie meniki keluas. Ya, dendeq sampai tawakal alallah, beat kadu gerik tasbih. Rengah di si ibu-ibu ni laun ndaq saq tegerikan tasbih, laun jari malik. Nah, jadi kita kecari dunia, laguq dendeq lupa akhir. Jelas niki? Baik, yang pertama, jamaah, leq enam perkara niki, mari kita ramekan masjid. Yang kedua, wal mushafu gharibun fi manzili qaumin la yaqrauna fihi. Mushaf itu merasa asing di rumah kaum yang mereka tidak membaca Al-Quran itu. Baik, mangkin tiang beketuan jamaah laki bini. Araq pade bedoe Quran? Baik, Al-Quran, ampun teparan sebutan Al-Quran tebace. Ya, artin Quran bacaan. Araq sebagian leq side tiang kadang-kadang ampure. Demen wah tutuq bulan puase, lemaq bace malik. Taun tepulu. Lemaq demen ya aru puase, baru malik tebaye. Demen malem pertame puase, malik program khataman Al-Quran. Segera sekali setahun dia buka Quran. Jelas nih, jemaah? Araq maraq niki? Mana? Dende wah ngaku pokok kena araq, begitu. Jadi Quran saq araq uleq bale, jemaah, tebace. Aden dendeq merase asing. Saq aran asing niki maraq niki, jemaah. Misal, semeniki kelueq kancen. Ndeq naraq, ndeq dengan yaq lawan-lawan tengeraos. Dendeq wah ngoneq-ngoneq araq-araq 2 minggu, 3 minggu bae. Ndeq araq dengan lawan tengeraos berbeda. Betah ndeq. Ande misal mbe lain gabung bareng kance dengan lueq laguq ndeq naraq sekeq-sekeq, ndeq naraq dengan side kenal, ndeq naraq lawan side ngeraos. Betah depen ndeq? Merase asing ndeq? Quran saq araq leq bale, mun tesimpen doang atau mun tekoloq doang, merase asing ya. Ya. Bahkan araq sebagian leq mungkin side tiang ndeq napaq rapi maraq baruq entan bungkus. Koloq ente Quran leq atas-atas lawang, sing petakutan tu selaq ini. Ya kena ndeq entan tekadu Quran. Aden dendeq bani tu selaq tame Quran koloq leq atas. Ya, tu selaq be side mun mule mele teganggu. Atas lawang tu Quran den mele lengkaq ini, ini lawang saq lain lah. Nah, maksud ke tiang, bukan begitu tempat kita menggunakan Al-Quran. Al-Quran itu untuk dibaca. Maaf jamaah, nggih, tiang menyaksikan langsung. Setelah tiang betemu leq balen batur leq derike, balen beleq, subhanallah, gitaq ke tiang inaq-inaq, karena ie nine dengan inaq-inaq nike dateng jauq Quran. Saq jauq ngedang ke jauq Quran, Quran beleq, Iqra. Ie pade berajah alif ba ta. Saq banggang ke tiang, subhanallah, ie saq, amun leq side tiang, amun dah toaq, maraq unin bahase saq baruq nike unin. Ane wah kedung ndeq tao aku anak kamu be pacu-pacu ngaji. Ndeq naraq besaq mele ikhtiar dakaq-dakaq toaq-toaq, selame temele, insyaallah bau nisiq te. Ndeq te jaq sembel liaq tajah isiq dengan toaq, ane maap niki ibu-ibu, bapak-bapak, anak de. Sang araq anak pade besekolah, ie kene pade besekolah, ya. Mai anak. Wah taun ndeq kamu ngaji, aku ndeq taun ndeq wah tepaksa lain siq papuq. Ndeq kene araq terunguq maraq entan ndeq kamu entan kerunguq aku ni, nane ku ceket. Ajah anak mai adeq naraq kene useng ereh ke sasuku maraq beda. Mai kamu ajah kali baca. Maap julu, kire-kire sembel de ndeq? Hei, ibu-ibu. Hah? Anden de misal ndeq sembel, tajah isiq dengan lain, anak de suruq. Alif ba ta, langan awal, insyaallah. Dendeq ganti kene wah kekedung. Ya. Mbe sarian wah kedung nani daripada wah kedung eraq di kubur. Dendeq kene wah kedung masih idup niki jaq gaweq ya jamaah. Jelas nggih? Di dalam hadis tersebut siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta'u fihi wa huwa alaihi syaqqun lahu ajran." Dengan saq ngaji, pokok ngaji doang, bace Quran, dakaq njaq yatata'ta', dakaq njaq terbata-bata, dakaq njaq begaq-gaq bace Quran, bu ie berat idap entan angen yaq bace Quran nike siq ndeqn lancar, lahu ajrani, due mauq pahale. Nah, amun dengan saq tao pinter, hebat bace Quran, solah, pasih bacaan Quran. Contohlah masa maraq beliau niki, maraq Ustaz Mahsud. Walladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil bararah. Dengan saq pinter bace Quran, bace Quran, ie pinter, ie solah, ie bagus bacaan, maka ie tebarengan siq Allah Taala kance malaikat-malaikat saq al-kiramil bararah. Malaikat-malaikat saq mulie, saq solah-solah. Nah, niki tentang temuliean dengan saq bace Al-Qur'an. Dan malik di dalam hadis lain Nabi katakan, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih." Pade bace Al-Qur'an, sengaq Al-Qur'an nike ie dateng jari penolong eraq oleq lelo kiamat. Ibu-ibu, bapak-bapak, Quran, di dalam hadis lain juga Rasulullah katakan, "Al-Qur'anu hujjatun laka au alaika." Quran nike iniq dateng yaq jari pembele leq side tiang, iniq yaq dateng jari penuntut leq side tiang. Berembe tadah napi te tebele? Amun tebace leq saat temasih leq dunie mangkin niki. Berembe entan amun tiaq tetuntut? Maraq contoh saq baruq. Bedoe ente Quran laguq ite salaq tao tekadu. Ite simpen-simpen doang. Bahkan niki mohon maaf jamaah, araq sopoq jamaah tiang, jamaah umroh, pas tiang bekedeq ke jok balen, dait ke tokol ke leq ruang tamun, nongaq tenang atas, lah, bagus sekali anaknya. Semeton napi naran? Quran do nindang kene. Bagus sekali, tempatnya juga bagus, nindang kene. Nah, anu, Pak Ustaz nike unin mas kawin ibu, piran ibu. Ya. Gumanan piane tao? Solah. Apun masih mbe jaq ruen teserah waktu nakad nikah, ie masih bersih utuh. Ndeqn bani kentuh-kentuh, termasuk sesenine ndeqn wah demak-demak. Ane temaap. Terutame leq ibu-ibu side pade saq bemas kawin, saq seperangkat alat solat. Pun araq Quran. Napi doang isin perangkat alat solat, Ustaz? Telekung, kereng, sejadah, Quran. Ane sarian lecek, sarian jage robek, wayeng siq tebace. Anden telekung dakan tepung-tepung, dakaq-dakaq njaq beteluk lepang, ie beteluk lepang siq tekadu sembahyang. Kereng duduk taun wah kusut-kusut ruen, adeq, ie tanden Pertama, ite saq mame, alhamdulillah, bersyukur, berkah jari mas kawin niki. Jelas niki? Ni jaq karena alasan mas kawin ndeqn bani kentuh-kentuh. Harus ite saq mame keberatan. Mun araq bemas kawin seperangkat alat salat ataupun ndeq, ndeq kadu. Jat kembe lalo seperangkat alat salat laguq ye jari simpen sujat mati. Jelas niki? Ya, dipake. Ibu-ibu, terutama side kali sekali pada semonda indang-indang leq bale, mbe taun mas kawin-mas kawin saq side simpen, seperangkat alat salat, seharian rimong lecek side kadu daripada side isin tesimpen. Jelas nggih? Termasuk masalah Al-Quran, jamaah. Amun tebace Al-Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan dari sebuah hadis yang lain, "Matsalul mu'mini alladzi yaqra'ul Qur'an mitslul utrujjah, rihuha thayyibun wa ta'muha hulwun. Wa matsalul mu'mini alladzi la yaqra'ul Qur'an mitslut tamrah, la riha laha wa ta'muha hulwun." Perumpamaan saq tante umpamean temisalan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam oleq dengan beriman, leq side tiang saq barang diriq te beriman, muq tebace Al-Quran, ie teibaratan maraq sopoq buaq aran utrujah. Ie berembe sipat buaq utrujah nike? Rihuha thayyibun wa ta'muha hulwun. Ambun ie sengeh, rasen ie manis. Napi anden kire-kire? Hah? Kelengkeng, ndeqn mambu kelengkeng. Duren, duren. Duren. Nah, ini balik. Laguq amun side tiang demen duren, duren, contoh. Mun dengan saq ndeq demen, ndeqn kene duren. Yang jelas utrujah aran. Laguq anden mirip-mirip pade sekediq sang duren ini pade. Ambun demen tebukaq, sugul ambun sengeh. Nah, terus demen tekelor, apalagi tedemen, ie maiq. Nikilah buaq utrujah. Ie ntan teibaratan side tiang dengan beriman amun tebace Al-Quran. Namun dengan beriman laguq ndeqn bace Quran, basen Nabi, mitslut tamrah. Tecontohan maraq buaq aran buaq tamer. Ie berembe buaq tamer nike, jamaah? La riha laha wa ta'muha hulwun. Ndeqn bedoe ambu, laguq rasen ie maiq. Napi nike? Tamer nike napi? Kurme. Mambu ndeq kurme? Laguq rasen maiq ndeq? Subhanallah, apalagi bapak-bapak amun de taoq side aran kurme, aran sukari. Ape de kancean isiq kupi khusus gahwa Saudi, insya Allah sayan de tetunah siq ibu-ibu. Ya, temaaf cerite tiang sekediq. Araq sopoq temuen ke kades, ya, dateng jok bale, kebetulan tiang baruq pulih umroh. Ie siq tiang, biase tiang pulih umroh nike, ie wah, sembarang dateng betemu jaq kupi Arab kance sukari tetep tiang bejauq. Mauq ninem due gelas. Niki kan peleq aran, amun gelas Arab saq isiq tengupi niki kode-kode. Bismillah. Telu gelas kodeq nike siq ninem. Uleq. Uleq, uleq ni Allah. Bede reaksi. Maraq lemaq dateng malik. Ya Allah, Pak Ustaz. Tiang teketuan siq ibu nubian tumbeng, tiang teketuan ape jauq die nem katuan. Nah, niki aran sukari, aran. Sukari kance kupin. Dendeq kadu wat-wat kimia. Nike insya Allah, wah. Mugawiyat. Amun dengan bahasa Arab kena obat kuat. Ya. Ibu-ibu, tendakan bapak-bapak sukari leq Makmur sang araq. Boyan kupi, kupi Arab. Ndeqn begule, ndeqn araq pantangan dengan akan tekene diabet. Ye lain kance kupi bidang side tiang. Niki rerempahan langan. Rerempahan, ndeqn araq tegula. Ye wah jari anu, laun sukari niki jari gule. Buktikan dan rasakan khasiatnya. Ya. Maaf, tiang bok nyampean, andin tiang bedagang, ndeq sembel, namun nian teparan tebedagang. Laguq tiang ndeq naraq bedagang, laguq sudah teruji dan tercoba. Ya. Nah, jadi jamaah yang tiang muliakan, itu yang dicontohkan oleh Nabi, amun te ndeq baca Quran, maraq kurma, ndeq naraq ambun. Dakaq njaq ye manis, ye maiq, laguq ambun ndeq naraq. Kira-kira mbe meleq desiq tiang? Rasa maiq, ambu sengeh. Ndeq baye meleq tu. Eh, Bapak Ibu, jawab ya. Saq maiq, ambu sengeh. Saq ndeq naraq ambun laguq manis atau saq mambu mben manis? Saq mambu mben manis. Mben sengeh, mben maiq. Mbe meleq dah? Sengeh. Mben sengeh, mben maiq. Jerudi araq telu. Bukti saq perlu. Ha? Artin, coba karingan leq bale. Amalkan bacaan Al-Quran, insya Allah mudah-mudahan sembahyang, taek jok masjid, dateng panggilan Allah isiq tedatengin, sekeq. Allah ipin panggilan saat side tiang taek sembahyang, mbe langan tiang ndeq tetunah siq Allah Taala. Quran, kalamullah, firman Allah, ye tetep siq tebace, berembe ntan tiang ndeq tetunah siq Allah Taala. Aneh, dengan zaman mangkin niki, selapuq serba sulit, selapuq dengan ngereng. Coba niki terapi saq paling manjur, mudah-mudahan silaq coba. Jelas? Aneh enggak tentang tau berbeng resep, leq pelinggih sami yaq bagi kepeng, naraq jari DPR. Yaq kebagian de saq lain-lain, aneh enggak? Niki resep. Tinggal side pade boyaqan diriq de leq apotek. Mbe taoq apotek? Setiap masjid. Mbe taoq apotek? Quran saq araq leq bale. Beli. Mun ndeq araq Quran, beli Quran, bace. Maka HP jaq ndeq uah beregaq. Maka HP jaq selapuq pade bedoe. Maka Quran ndeq bedoe. Dendeq bengaq jok sai-sai, dendeq ngereng jok sai-sai, ngereng bengaq andriq dah. Andai kaden penoq penyu. Sayan lueq, sayan demacuan pete kepeng, sayan penoq penyun. Berarti ni side lupaq saq due niki. Jelas? Baik. Saq ketelu, wallahu a'lam bissawab. Jam 5.30 kurang 20. Berembe? Ya, dilanjut apa? Jam pire yang kada biasa, Ustaz? Jam 5. Jam 5. Ha, berarti tiang ngelebihan ke 10 menit. Jam 5 basen Ustaz Mason biasa ndeq selesai, niki 10 menit. Mungkin romboqan de mangkin malik sampai 5.30. Ya, keromboqan de malik apa tutuan de saq 6 niki jam 6 de tutup. Saq khawatiran kemarin berlanjut-lanjut, selapuq bahas selesai, selapuq de mele sugul jebak masjid, selapuq telah. Nah, ane due bejuluntan meno. Nggih. Mudah-mudahan due diinget niki, jaga salat berjamaah, baca Al-Quran, insya Allah mudah-mudahan resep yang paling jitu ada pada tican kemolahan hidup, insya Allah Taala, dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan di lain kesempatan atau kelanjutan di sekaring empat niki, ya, niki resep enem kelueq. Ya, laguq baruq due tiang sugulan, amun de mele boyaq, bale leq pete, insya Allah dait niki. Nah, mun dade leq masjid, lemaq ante giliran de malik. Wallahu a'lam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لإخواننا وأخواتنا وأبنائنا وبناتنا وأمهاتنا وآبائنا وأجدادنا وجداتنا ولجميع أقربائنا ولجميع أساتذتنا ولجميع مشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم فقهنا وفقه أهلنا في الدين. العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نسألك أن تجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله، وارزقنا حسن الخاتمة. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.